Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh daaih. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh daaih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien. Baengh hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc se a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih jiu tong caux mienh muoz-doic oc. Zeiz nyei oc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv lomh nzoih nyei taan gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, hoqc hiuv Ziouv nyei jauv. Naaiv Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux orqc, lungh ndorm daux gaux, daux gaux gengh nyei longc jienv haic. Naaiv weic haaix diuc longc jienv nor, ih hnoi mbuo duqv haiz naaiv fin-saeng gorx gorngv orqc. Mienh muoz-doic, jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam mbuo jangx duqv nyei fai fin-saeng gorx gorngv taux doix-dangc nyei maengc. Doix-dangc nyei maengc se orqc, mbuo oix yiem puix Ziouv Tin-Hungh se mbuo hnangv haaix nor haih yiem puix Ziouv fai mbuo hnangv haaix nor maaih doix-dangc nyei maengc. Orqc, mienh muoz-doic, se maaih ziex dauh nyei naaiv nor gorngv, O yie mv oix sienx Ziouv. Yie buatc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nzaeng jaax henv gauh aqv. Naaiv se gengh zien haic. Maaih ziex ziex dauh nyei yiem nzuih baengx nyiemc gorngv sienx Ziouv, mv baac maiv maaih doix-dangc nyei maengc. Nor hnangv naaiv gengh longx haic mbuo lomh nzoih daaih hoqc orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, bun mbuo maaih doix-dangc nyei maengc. Jiex daaih wuov mbuo jangx duqv nyei fai fin-saeng gorngv mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc? Se orqc, yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 13 yiemc gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv, gunv jienv ganh yaac longc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam fin-saeng duqv gorngv orqc, gorngv taux mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc da'yietv se oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv. Nor ih hnoi mbuo oix duqv haiz fin-saeng gorngv da'nyeic orqc, gunv jienv ganh. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux gunv ganh nyei jauv naaiv hungh hec nyei fai? Hnangv liuz zanc nor haiz gengh nyei aqc haic gunv ganh nyei nzuih baengx. Maaih deix nor gorngv daaih ga'laaic duqv longx nyei, nor gorngv daaih yaac bun mienh mun hnyouv mi'aqv. Hnangv naaiv orqc, yie liuz zanc nor haiz gunv yie nyei nzuih baengx nor gengh nyei aqc nyei. Nor hnamv daaih maaih deix dongh wuov mienh muoz-doic meih mbuo haiz hnangv naaiv nor orqc, haiz gunv ganh nyei jauv aqc nyei, mbuox tuix bouc maiv zoux wuov fai? Haiz duqv orqc. Naaiv hnangv naaiv naaic ih zanc orqc, bun mbuo lomh nzoih nyei, yie caux jienv mbuo mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih muangx naaiv fin-saeng gorx gorngv, mbuo oix zuqc gunv jienv ganh orqc, hnangv haaix nor gunv, weic haaix diuc oix zuqc gunv nor oc. Dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc. Mbuo oix mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo, hnangv haaix nor tengx mbuo haih maaih doix-dangc nyei maengc, maaih doix-dangc nyei jauv. Yiem naaiv Da'yietv Bide da'yietv zaang naaiv gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv, gunv jienv ganh. Nzuonx daaih, taux dingc youh ziex, ziangh maengc cingx haih doix-dangc. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Da'nyeic naaiv muoz-doic gorngv taux gunv jienv ganh nyei eix leiz. Hnangv haaix nor gunv ganh? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc oix dungx pien mingh zaaix fai mingh mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Doix-dangc nyei jauv se maiv mingh pien Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo zoux nyei jauv, mbuo ei jienv yietc mou yietc setv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Maiv camv yaac maiv zoqc. Doix-dangc nyei jauv naaic mbuo mv mingh pien Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac zoux. Eix leiz se, se gorngv mbuo nyei maengc naaic oix doix-dangc, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei jauv. Mbuo zuqc yangh zien, yangh jangx, gan horpc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo gan pien Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei maengc mv doix-dangc. Mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo nyei maengc mv doix-dangc. Hnangv naaic mbuo laanh laanh mienh, mbuo yangh nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo oix maaih mbuo nyei maengc doix-dangc, mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo ganh. Mbuo mv haih mingh pien Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mingh pien Tin-Hungh nyei waac, mbuo ndortv njiec. Yopv 23 zaang 11 caux 12 yiemc gorngv, Yie nyei zaux yangh nitv jienv ninh nyei zaux-mbiec mingh. Yie gan jienv ninh nyei jauv yaac maiv mingh pien. Yie maiv simv ninh nyei nzuih hatc nyei waac. Yie funx yiem ninh nyei nzuih cuotv nyei waac gauh jaaix jiex yie qiemx longc nyei nyanc hopv. Gorngv mbuo oix mbuo nyei maengc maaih doix-dangc, mbuo mv haih simv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih ginv Tin-Hungh nyei waac longc. O, mv douc Ging-Sou naaiv gorngv zuqc yie. Yie mv oix muangx mv douc Ging-Sou. Mv douc Ging-Sou, o, horpc yie hnyouv, yie longc. Se gorngv mbuo hnangv nor naaiv, mbuo nyei maengc mv doix-dangc. Zorqv nyungc zeiv, se gorngv yie benx hopv diuv nyei mienh, yie oix hopv diuv. Ging-Sou gorngv taux hopv diuv horpc yie nyei hnyouv aqv, yie muangx aqv. Gorngv yie benx dongh wuov oix longc auv camv, oix maaih auv-dorn, oix longc dauh nyeic dauh auv. Ging-Sou gorngv taux Ndaawitv Hungh Diex, Saa^lo^morn Hungh Diex longc auv camv, horpc nyei hnyouv gau. Se gorngv yie oix maaih hienx nyei jauv, Ging-Sou gorngv taux maaih hienx nqox nyei sieqv dorn, horpc yie nyei hnyouv. Naaiv nyungc mienh hnangv cuotv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv mbuo maiv horpc mingh pien yietc kuv sim, oix zuqc ei jienv yietc mou yietc setv zoux. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo buatc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv zeiz mbuo baamh gengh oix hiuv Ziouv, hnamv Ziouv yaac ei Ziouv. Yie gengh hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Yie gengh fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh njoux yie. Mbuo oix maaih mbuo nyei maengc doix-dangc, oix zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux nyei jauv yietc mouh yietc setv. Se gorngv mbuo maiv ei, mbuo ziouc ndortv mingh zaaix fai ndortv mingh mbiaauc. Haaix nyungc maengc maiv doix-dangc. Loz-hnoi Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh mbenc sic dunx sic nyei ziangh hoc, maiv dungx ei mienh camv zoux waaic, maiv dungx gan mienh zoux waaic, maiv dungx muangx mienh nduov mbuo mingh pien Tin-Hungh nyei waac. Haaix nyungc zien, dongh wuov Tin-Hungh nyei waac zien horpc, mbuo zuqc ei jienv zoux. I^saa^laa^en Mienh yangh pien Tin-Hungh nyei leiz, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, cingx daaih oix zuqc siouc kouv. Ninh mbuo nyei naamh nyouz zuqc win-wangv zoux hoic. Diev maiv duqv cingx daaih nyiemv heuc lorz Tin-Hungh. Liuz hnangv haaix nor, zuiz nyei gong-zinh maiv hungh hec zipv. Zoux zuiz mbuo oix zuqc dorh nzauh. Maiv gunv haaix nyungc zuiz yaac baac, zoux zuiz nyei jauv hnyouv maiv orn-lorqc. Zoux zuiz nyei jauv naaic, mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv gunv mbuo nyei hmien naaic dongh haaix njiec, mienh daaih mangc duqv hiuv nyei. Mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei hnyouv naaic mv tengx mbuo bingx. Mbuo nyei hmien mv tengx mbuo bingx, hinc cuotv. Mv gunv mbuo oix hnangv haaix nor bingx yaac baac, mbuo nyei sin naaic mv tengx mbuo buang hmien. Doix-dangc maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix-dangc. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix-dangc nyei maengc. Naaiv nor orqc, mienh muoz-doic mbuo, gunv ganh nyei jauv naaiv se mbuo gengh nyei aqc nyei orqc. Gunv ganh nyei ga'qiex yaac aqc nyei. Ih hnoi naaiv laengz zingh naaiv fin-saeng gorx mbuo, mbuo gorngv mbuo oix zuqc longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc gunv jienv ganh. Se orqc, da'yietv nor, mbuo haih gunv ganh duqv, mbuo zuqc doqc Ziouv nyei Ging-Sou. Doqc Ging-Sou se maiv dungx simv fai ginv oix haih doqc Ging-Sou hnangv. Mbuo zuqc ei nzengc Ziouv Tin-Hungh njaaux nyei waac, ei nzengc Ziouv gorngv nyei jauv. Se gorngv mbuo simv orqc, mbuo mv oix naaiv, mbuo ziouc mv doqc. Hnangv fin-saeng gorngv orqc, mbuo oix haaix ndau nor mbuo doqc nor, naaiv se maiv maaih doix-dangc nyei maengc aqv. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, jiex naaiv mingh nor, tov mbuo maiv dungx kungx ginv doqc dongh yiemc Ging-Sou hnangv, oix zuqc doqc nzengc hieh buonv orqc. Maaih deix mienh muoz-doic jienv nyei doqc Ging-Sou nyei. Baac ih hnoi bun mbuo hnamv mangc gaax, mbuo hnoi-hnoi doqc nyei Ging-Sou wuov, mbuo za'gengh ei jienv zoux nyei fai? Fai mbuo kungx ginv zoux dongh wuov mbuo oix hnangv? Nor orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo hnangv naaic jiex daaih nor, ih hnoi bun mbuo oix jiez gorn zoux dongh wuov mbuo haiz aqc duqv zoux haic. Hnangv nyungc zeiv orqc, Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv bun mbuo hnamv win-wangv, se mbuo nyei win-wangv se nyei a'leiz se dongh wuov mienh ninh mbuo doix-dekc mbuo, ninh mbuo maiv oix mbuo, ninh mbuo zoux doqc bun mbuo, mbuo oix zuqc hnamv ninh. Naaiv yie zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc wuov orqc, ih zanc se gox aqv. Naaiv hnangv naaiv orqc, yie doqc naaiv yiemc Ging-Sou yie gorngv, O Ziouv aac, hnangv haaix nor haih hnamv wuov laanh mienh orqc? Yie haiz youx gau ninh, yie haiz nzorng gau ninh aqv. Ninh kungx zanc-zanc nyei zoux doqc bun yie hnangv. Mv baac Ziouv nyei Singx Lingh bun yie buatc gorngv kungx hnamv dongh wuov mienh hnamv meih wuov, yiem Ziouv orqc mangc nyei se meih maiv duqv hnamv mienh, se meih maiv duqv muangx yie nyei waac. Gorngv, O, hnangv naaic orqc, yie hnangv haaix nor zoux, Ziouv aah? Ziouv mbuox yie gorngv, Ziouv nyei Singx Lingh haih tengx yie duqv. Nor hnangv naaiv yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh guangc nyei zuiz, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie haih hnamv wuov dauh wuov, dongh wuov yie haiz aqc gau, buatc ninh nyei hmien hnangv haiz kouv aqv, caux ninh gorngv waac nor kouv gau aqv, mv haih hnamv ninh. Naaiv orqc, yie daux gaux weic ninh, daux gaux weic ninh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie hnamv ninh, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie muangx orqc ninh gorngv nyei waac mv dungx mun hnyouv, mv baac bun yie bieqc hnyouv ninh nor orqc. Ziouv za'gengh tengx yie nyei. Nor hnangv naaiv yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Liuz hnangv naaiv liuz zanc zoux ei nzengc Ziouv Ging-Sou maiv zuqc hoqc oix fai? Se maiv zeiz orqc. Naaiv se benx dauh kang hnangv, aengx maaih ziex ziex yiemc nyei orqc. Nor aengx hnangv aengx mbuox yietc nyungc orqc. Da'nyeic yiemc Ziouv gorngv bun maaih baengh orn gauh camv zipv. Naaiv yie gorngv, O Ziouv aac, naaiv hnangv haaix nor? Weic zuqc yie kungx maaih hnyouv oix zipv hnangv. Mienh fungc horc a'hneiv gauh aqv, mv baac naaiv yie oix zoux ei hnangv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Nor orqc, se laengz zingh Ziouv, ih zanc Ziouv yaac tengx yie jiex kang liuz corc maaih camv gauh hnoi-hnoi yie doqc nyei orqc, yie se qiemx zuqc Ziouv tengx. Nor orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv nor bun mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maiv ginv Ziouv nyei waac, maiv dungx yangh pien Ziouv nyei jauv. Se gorngv mbuo yangh pien Ziouv nyei jauv, mbuo zoux zuiz, zuiz nyei gong-zinh hoic mbuo. Zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo zuqc daic. Nor orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo jangx jienv zuiz se za'gengh nyei ciouv haic nyei. Zuiz se za'gengh nyei waaic haic nyei. Zuiz se za'gengh nyei orqv haic nyei. Maiv dungx mingh jiuv orqc. Se zuiz maiv zeiz gorngv muonc nyei longx nyei benx doic caux ninh zoux deix zuiz haiz longx haic nor aqv. Mbuo hiuv nyei orqc, hnangv mbuo jiez gorn gorngv-baeqc, mbuo gorngv, O, gorngv-baeqc diqv dien hnangv benx hnyungv nor, nqa'haav se aengx gorngv-baeqc camv jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh, ziouc benx zuiz, ziouc hoic mbuo. Nor hnangv maaih dauh sieqv, ninh oix gorngv ninh benx mienh, ninh gorngv-baeqc mbuox janx gorngv ninh benx Janx-Kaeqv. Nor hnangv naaic nor ninh zuqc gorngv-baeqc jienv mingh, gorngv-baeqc jienv mingh. Maaih hnoi nor yie mingh nziaauc lorz ninh, ninh mbuox yie gorngv, Meih maiv dungx gorngv mienh waac oc. Maiv maaih dauh hiuv gorngv yie benx mienh. Meih zuqc kungx gorngv Janx waac hnangv. Yaac maiv dungx mbuox ganh dauh gorngv yie benx mienh. Nor naaiv mbuo buatc gorngv naaiv dauh ninh maiv daan gorngv-baeqc hnangv, mv baac ninh aengx heuc ganh dauh gorngv-baeqc. Nor hnangv naaiv gorngv, O, yie hnamv daaih yie zuqc nzuonx aqv. Yie zuqc cuotv ninh biauv, weic zuqc yie haiz maiv maaih baengh orn hnyouv, mv haih caux ninh gorngv-baeqc. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim. Hnangv naaiv mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei ganh nyei nzuih. Mbuo naaiv hnangv fai aengx maaih haaix nyungc mbuo zuqc gunv orqc? Mbuo muangx naaiv orqc, fin-saeng aengx gorngv baac jiex naaiv mingh oc. Maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Oix dangh Da'yietv Bide 4 zaang 7 yiemc gorngv, Maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, hingh jienv hnyouv daux gaux. Mbuo buatc Bide Sou 4 zaang 7 yiemc aengx mbuox nzunc mbuo, heuc mbuo oix zuqc gunv jienv ganh. Mbuo mv oix ndortv yiem zuiz, mbuo zuqc gunv jienv ganh. Hnangv meih zangv cie nor, hnangv meih zangv cie nor, oix zuqc zangv longx nyei. Mbuo koi cie nyei mienh fai niouv cie nyei mienh, mbuo maiv gaengh haih zoux a'nziaauc duqv. Niouv cie naaic, mbuo oix zuqc zangv longx nyei orqc. M'zing zungv oix zuqc, oix zuqc mangc longx meih nyei jauv. Se gorngv mbuo mv faix fim hnangv nor, aav dangh cuotv jauv-hlen. Mbuo nyei maengc naaiv yietc nor yietc setv. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei maengc maaih doix-dangc naaic, mbuo oix zuqc gunv jienv. Gunv jienv naaic benx mbuo nyei buonc. Liuz daux oix zuqc aengx maaih nyungc hnangv nor, hingh jienv hnyouv daux gaux. Mbuo daux gaux nyei jauv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo, ziux goux mbuo, beu mbuo, tengx mbuo simv cuotv ih hnoi mbuo yangh nyei jauv, duqv bun mbuo ndortv yiem zuiz, duqv bun mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Haaix dauh Giduc mienh lueic mv daux gaux, wuov dauh gauh buangh sic camv wuonv sienh. Daux gaux nyei jauv beu mbuo, tengx mbuo haih hingh zuiz, hingh waaic nyei sic, hingh seix hnyouv nyei jauv. Mbuo mv dungx la'kuqv. Da'yietv Bide 3 zaang 10 yiemc mbuox mbuo gorngv oc, heuc oix zuqc gunv jienv mbietc. Maiv aengx gorngv nzunc. Jiex mingh gaax ninh gorngv heuc oix zuqc gunv jienv nzuih. Mbuo nyei mbietc naaiv yaac haih bun mbuo baamz zuiz. Mbuo gorngv waac maiv horpc, gorngv waac mv benx, ziouc mv maaih doix-dangc aqv. Gorngv waac camv mv benx longc ziouc mv maaih doix-dangc aqv. Hnangv naaic, haaix nyungc dongh wuov maiv tengx mbuo, bun mbuo nyei maengc maiv doix-dangc, mbuo oix zuqc gunv. Oix maaih doix-dangc nyei maengc, oix maaih cing-nzengc nyei maengc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh. Hnoi-hnoi siemv zuiz, mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx daaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux biei dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh bun cing maaih hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc, sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Mbuo buatc ih zanc orqc, Meiv Guoqv deic-bung naaic zunc zuiz, bouc zuiz hnangv nor, waaic sic camv jienv faaux, bun baengh fim nyei leiz pien jienv mingh. Longx nyei horpc nyei jauv maiv gan, maiv zoux, gan waaic nyei jauv, kungx tiuv jienv leiz mingh, zorqv Tin-Hungh nyei leiz guangc jienv guangc jienv njiec, sic camv jienv faaux, hnoi-hnoi daix jienv jaax yiem. Se gorngv Meiv Guoqv deic-bung, meih mbuo dauh dauh benx Meiv Guoqv nyei mienh, meih mbuo hoqc taux Meiv Guoqv nyei gouv-douh oc, meih mbuo duqv buatc loz-hnoi ceix liepc Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh, ninh mbuo hnangv haaix nor liepc, aeqv, norm deic-bung haih yiem taux ih hnoi. Liuz meih mbuo dorh daaih beiv mangc yiem 1970 daaih taux ih zanc nyei lungh ndiev. Aeqv, mbuo mangc gaax Meiv Guoqv nyei bung hnangv haaix nor goiv yietc. Weic mienh maiv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh jiez gorn guangc Tin-Hungh. Bun leiz dongh saeng nyei mienh maaih leiz dorng jaa. Haaix dauh hiuv duqv dongh saeng? Mv zeiz dongh liuz mingh caux jienv saeng, mv zeiz. Dongh saeng nyei mienh se m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv nyei mienh. Liuz sic cuotv waaic jienv mingh. Mbuo horpc zuqc nzauh, horpc zuqc daux gaux weic Meiv Guoqv deic-bung oix zuqc tiuv da'nqaang nzuonx loz. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv. Naaiv mbuo duqv haiz fin-saeng gorx gorngv taux Meiv Guoqv nyei Janx zoux waaic sic camv jienv daaih nor, orqc, maiv daan wuov Meiv Guoqv nyei hnangv, yiem yie naaiv orqc, England yietc zeiz maiv bun njaaux Ziouv Yesu nyei jauv yiem wuov hoqc dorngh, yaac maiv bun gorngv Ziouv Yesu nyei jauv yiem wuov zoux gong nyei dorngx. Maaih deix benx ndie-sai zoux gong yiem wuov ndie-biauv, maaih deix benx fin-saeng njaaux yiem wuov hoqc dorngh. Orqc, meih maiv haih gorngv Ziouv nyei jauv. Nor ih zanc aengx gauh waaic aqv nor, ninh mbuo liemh dangh cing-nzaeng jaax zungv maiv bun, oix zuqc bun zorqv cuotv. Orqc, naaiv aqv nor, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei yiem naaiv mienh waaic jienv daaih. Maaih Janx luv mienh camv, limc mienh nyei cie bieqc biauv daaih limc ga'naaiv. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo hnamv daaih orqc, gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv fai yiem England fai yiem wuov domh mungv kuh yiem nor orqc, zien-zien nor, mbuo yiem wuov mungv nor gengh kouv nyei, mbuo zuqc wuonx jienv gaengh, borv jienv gaengh hnangv yiem wuov loh nor. Orqc, weic zuqc maaih mienh daav za'eix zoux waaic nyei sic camv haic. Yiem wuov laangz orqc, mbuo mingh nziaaux mbuo guon gaengh se maiv zeiz weic zuqc guon weic janx-zaqc, mv baac weic mv oix bun jai fai bun dungz bieqc mbuo nyei biauv, mbuo ziouc guon gaengh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se mbuo yiem wuov laangz nor gengh nyei kuh yiem se naaiv deix jauv aqv. Nor orqc, naaiv se laengz zingh wuov fin-saeng gorx camv haic. Orqc, mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc nor mbuo aengx daaih muangx wuov da'faam wuov nyungc, mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc. Da'yietv, liuc leiz ziangx hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Orqc, ih hnoi fin-saeng gorngv oix zuqc gunv jienv ganh, se gunv jienv ganh ging jienv hnyouv daux gaux orqc. Liuz da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo oix duqv haiz doix-dangc nyei maengc se maiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Tov mbuo mv dungx piatv, lomh nzoih daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex oc. Doix-dangc maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix-dangc. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix-dangc nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangc nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix-dangc maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cingx nzengc yaac hnamv gorx-youz.